questo modo tutto vive. Dio non è un Dio dei morti, ma dei viventi. Prenderà del mio, dice Cristo agli Apostoli la sera nella quale istituisce l'Eucaristia e fa degli Apostoli un regno, li costituisce sacerdoti. Oggi queste parole devono compiersi in voi, cari neopresbiteri. Ecco, lo Spirito Santo deve attingere al sacerdozio di Cristo Fili carissimi, priusquam ad ordinem presbyteri accedatis, vos oportet coram populo propositum de suscipiendo munere profitteri. Vultis munus sacerdotii in gradu presbyterorum, ut probi episcoporum ordinis cooperatores, in pascendo grege dominico duce Spiritu Sancto indesinenter explere? Volo. Vultis mysteria Christi ad laudem Dei et sanctificationem populi Christiani, secundum Ecclesiae traditionem pie et fideliter celebrar? Volo. Vultis ministerium verbi in praedicatione Evangelii et expositione fidei catholicae digne et sapienter explere? Volo. Vultis Christo summo sacerdoti, qui se ipsum pro nobis hostiam puram obtulit Patri, arctius in dies coniungi et cum eo vos ipsos pro salute hominum Deo consecrar? Volo, Deo auxiliante. Promittitis mihi et ordinariis vestris reverentiam et obedientiam? Promitto. Sancte Ignati Antiochene, ora pro nobis. Sancte Laurenti, ora pro nobis. Sancte Bonifati, ora pro nobis. Sancte Paule, ora pro nobis. Sancte Isaac, ora pro nobis. Domus omnipotens Pater, in vos famulos tuos presbyteri dignitate. In nova inviscerimus eorum spiritum sanctitatis, acceptum a te, Deus, secundi meriti munus obtineant, censuramque morum exemplo suae conversationis insinuent. Sint probi cooperatores ordinis nostri, ut verba Evangelii usque ad extremum terrae perveniant, et nationum plenitudo in Christo congregata in unum populum Dei sanctum convertatur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Vere sanctus es, Domine, et merito te laudat omnis a te condita creatura, quia per Filium tuum Dominum nostrum Iesum Christum, Spiritus Sancti operante virtute, vivificas et sanctificas universum, et populum tibi congregare non desinis, ut a solis ortu usque ad occasum oblatio munda offeratur nomini tuo. Supplices ergo te, Domine, deprecamur, ut haec munera, quae tibi sacranda offerimus, eodem Spiritu sanctificare digneris, ut corpus et sanguis fiant Filii tui Domini nostri Iesu Christi, cuius mandato haec mysteria celebramur. Ipse enim in qua nocte tradebatur, accepit panem, et tibi gratias agens benedixit, fregit deditque discipulis suis, dicens: Accipite et manducate ex hoc omnes: hoc est enim corpus meum, quod pro vobis tradetur. Simili modo postquam cenatum est, accipiens calicem, et tibi gratias agens benedixit, deditque discipulis suis, dicens: Accipite et bibite ex eo omnes: hic est enim calix sanguinis mei, novi et aeterni testamenti, qui pro vobis et pro multis effundetur in remissionem peccatorum. Hoc facite in meam commemorationem. Gloriosis. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Ite, missa est.